Uno munsi, nk'uko mwabibonye, abenegihugu twazindukiye mu bikorwa by'iterambere rusangi mu ntumbero yo kwegeranya amabuye. Ayo mabuye akaba ari ayo kuzokora igitarugwa gihuza umutumba wa Musagara na Mirinzi, aho icyo twari dufise nibarabara, nk'uko mwabibonye ku masanamu, ryaracitse. Aho rero duca twigira ihangiro ry'uko dushobora kugira ante kwegeranya amabuye kugira ngo azofashanye n'isima n'ibindi vyuma bizoshobora kubaka ico kiraro. Twabamenyesha yuko ico kiraro caciye gifatwa mu ntoki n'imvukira n'abavukamutumba bo ku mutumba wa Mirinzi, basanzwe barangurira imirimo ku mutumba, muri zone, muri komine no hanze ya komine Muramvya. Ico kiraro rero baragikoreye devis, basanze kizotwara imiliyoni zirenga gato 6,400,000. Rero twebwe nko mu ntwaro twiyemeje ko tuzoterera amabuye aho ari hose, na cyane cyane dukoresheje inguvu z'abenegihugu, mu ntumbero yo gushika kuri rya terambere rirama, aho ata mutumba wotera imbere, ata zone yotera imbere hatagira ibarabara. Twabamenyesha yuko umutumba wa Mirinzi ni umutumba muri zone Shombo urima cyane, wimbura. Tukabagaragariza yuko kugira ngo umwimbu wabo ushobore gushoka hakoreshwa amamodokari n'amamoto. Aho rero kugira ngo ashobore kurengana, ni vyiza yuko ibarabara rizoba rihita. Bumaze kwegeranywa no gushika kuri konte y'umutumba yagenewe kubaka ico kiraro, twobagaragariza ko bumaze kurenga ibice 60%, ari naco gituma natwe twaciye twiha ihangiro ryo gutangura guseha amabuye, kugira ngo aho buzoshikira ku bice 70%, habura ibice 30, tuzoca dutangura kubaka, kuko turabona ko ibice 20% bizoba bisigaye birashobora kunyaruka, tugaca tugira ante yose akegeranywa, ibikorwa byamaze kugira ante gutangura. Iri barabara tumaze kuribona, ntitwiriwe turatera kamo abo imusagara, kuko twasanze ni nibarabara mwana shima rica ku mutumba wa Mirinzi, rikinjira ku mutumba wa Mubira, rikinjira ku mutumba wa Gatwaro, rikinjira no ku mutumba wo Mwishombo. Bisigurika ko iri barabara ni barabara twovuga yuko ari barabara rifise akamaro kw'iyo mitumba yose. Murumva rero ntitworinda kubatera kamo na nyarijya, ari ibikorwa natwe dushobora kuba tugize nte twishoboreye. Umutumba wa Mirinzi rero wavuze ati ntitworinda kurindira inzera inze, kuko akimuhana kaza imvura ihise. Akamo twobatera nuko abariko baratwumviriza bose basanzwe bavuka ku mutumba wa Mirinzi, nkuko tubandanya tubahimiriza, nuko mwiterambere ari ugusiganwa. Tukabamenyesha yuko imitumba yose iri mwihiganwa, amazone yose ari mwihiganwa, komine zose ziri mwihiganwa, intara yose iri mwihiganwa. Nico rero turiko turakorera ko tubatumirira kugira ngo ku munsi wa gatandatu bazosidukane niyo nka by'ukuri, kugira ngo amabuye yo kubaka ico kiraro, tuzogenda tuvuganye n'abafundi kugira ngo tubone by'ukuri amabeni tumaze gutura. Turifuza rero ko gushika ku wa gatandatu, amabuye abayamena bazoba bayamenye ku munsi wa mbere, kizoba ari igikorwa cyo kwikorera gusa. Turafise ivyizigire rero, kuko ku mutumba wa Mirinzi tubabwira rimwe bakumva inshuro zirenga zitanu. Turizeye yuko ku munsi wa gatandatu tuzoseha amabuye menshi cyane ari ku rugero rushimishije.